Hakarak dada kadoras mai Timor-Leste tenke hadi'a uluk akordu tratadu, tanba tratadu ne'ebé iha seidauk loos. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin no Prezidente Troika, Mari Bin Amudi Alkatiri, hato'o asuntu ne'e iha kampaña eleitorál ho tipu komísiu iha munisípiu Viqueque, postu administrativu sub-rejiaun Uatulari, kampu futeból, suku Oesoru, fronteira entre Uatulari ho Uatucarbau, kinta-feira, loron 27 fulan Abríl tinan ne'e. Ba kadoras minerál ho gás atu mai Beasu, ita presiza duni kadoras ne'e atu mai duni. Ita tenke hamutuk hotu para bele hetan kadoras ne'e iha mai Timor-Leste. Maibé ha'u hakarak hatete loloos, ita presiza molok kadoras ne'e atu mai, atu hadi'a akordu sira bolu Tratadu Fronteira Timor. Tanba tratadu ne'e seidauk kompletu. Tanba ne'e ita presiza hakbesik an ba Indonézia para lori tratadu ne'ebá i halo kompletu hamutuk ho Indonézia. Kuandu sira dehan tratadu ne'e kompletu ona, ou sira la hatene, ou sira lakohi hatete lia loloos. Tratadu seidauk kompletu, presiza akordu ho Indonézia para atu halo kompletu. Ne'e ida. Rua, ita presiza mós hamutuk hotu Timor-Leste, lideransa tomak unidu, para atu ko'alia fali ho Austrália, atu haree buat ida be fahe. Aleinde ne'e, Timor-Leste tenke halo estudu barak, nune'e bele dada kadoras mai Timor-Leste, no tenke simu kondisaun foun para bele haburas ekonomia. Husi Viqueque, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.